Góðan daginn, í dag ætlum við að fjalla um upphildsfræðina kabla 1 og 2 og þetta eru kablar um aðferðarfræði. Sérstík, kabla 1 er ingangur aðferðarfræði og kabli 2 þá eru nokkur orðið mikilvægir rannsókna. Í fyrsta lagi það sem við þurfum að gera okkur grein fyrir þegar við þurfum að tala um rannsókni það er hvað er rannsók? Er rannsókn bara eitthvað sem ég er dettur í huga og nú vil ég vita meira um eða er þetta eitthvað sem ég þarf að skipilækja betur? Í stuttumáli þá er hægt að segja að rannsókn er þegar það er verið að leita skipilega nýðið þekkingu. Það er verið að safna upplýsingan á nákvæmman og skipilegan hátt til þess að lýsa eitthvað um fyrirbæri, til að skýra eitthvað fyrirbæri eða spá um eitthvað sem mun gerast eða á að gerast eða við reknum með eða viljum. Rannsóknirna skipta okkur miklu máli sem einstakleika og líka fyrir samfélagi sem við búum í og það skipta aðal máli fyrir upplýsta umræðu, fyrir ábyrga ákvarðanatöku sem við tökum á um, eftir umræðina eins að við getum ekki tekið ákvarðanir nema vita um hvað við erum að taka ákvarðan og þar koma rannsóknirna stert inn í. Það skipta máli fyrir þróun samfélag, fyrir haugvöstin og velferð okkar sem að búum í hverju samfélagi. Ringverðli rannsóknirna er alltaf það sama. Það er í fyrsta lagi þekkingagrunnurinn sem er til fyrir. Hvað veit ég nú þegar? Og ég framhaldi út frá því hvað langar mig að vita meira? Og hvað spurningar þarf ég þá að finna, vera með eða finna til þess að fá að vita meira um efni? Þegar ég er búin að setja það nefnfir mig hvað ég vil vita meira þá getur ég fara að horfa á hvað aðferð ég vil nota. Því það eru nokkrar aðferðir í rannsóknar í rannsóknum sem hægt er að nota og maður þarf að reyna að finna þá aðferð sem hendar minni rannsók best þegar ég er komin með það þá fer ég að sapna gögnunum eftir þeirri aðferðafræði sem ég hef kosið að fara og þá fer ég líka að þegar ég er búin að byrja að sapna gögnum að þá fer ég að greina þau og reyna að sjá, sjá fyrir hvort að, sjá hvort að það er eitthvað nýðustöði eða hvort það er eitthvað þema sem kemur fram Og síðan er það í fymta lægi að kynna niðurstöðunar. Að láta aðra vita hvað kom út ur þessu því að rannsóknin er ekki nema hálf ef engin veit af henni. Víðasti skilningur náði hvað er rannsókn þá er hreinlega að leita skipulega nýri þekkingu. Við sömnum upplýsingum á skipulegan hátt og notum ákveðnar aðferði til að skoða þessar hérna, upplýsingar og draga niðurstöður af þeim. Á hverju byggir síðan þekkingin okkar? Á hverju bygging, byggir það sem ég veit nú þegar? Og það er í fyrsta legi hefðin. Þetta hefur alltaf verið svona. Við hefum alltaf gert þetta svona. Það tökur svona að breyta því þetta, þetta er bara svona. Við vitum það. Síðan er það happ og glappa aðferðan, aðferðin, og þá er það að maður pröfur að segja áfram og stundum kemur ég ákvæmt út úr því og stundum ekki við og þetta getur tekið óra tíma og rauksanda fæsla að lei að þar alveg er þetta svona og þá dregi ég þær hérna álíktun að allt sem hefur þetta aftil að bera að það sé það sama. Fræðasín, viðmið og viðhorf og þá er það sem að maður þarf fyrst að setja sniður og skoða þegar maður er að fara að leggja fyrir rannsókn og það er hver er mín fræðasvið eða viðmið, eftir hverju fer ég, hver eru viðhorfin mín og þegar rannsókandi hefur áttað sig á þessu eigin fræðið sín, þá fyrst getur að valið sér rannsóknaraðferð sem eru dálítið margar og maður getur valið ymsaraðferðið til að reyna að fá þau svör, eða semst ekki þau svör heldur bara svör við því sem maður er að rannsaka og þetta sjáuði nánarablasið 22 mikilvæg hugtök í aðferða fræðið rannsóknar, það er tablablasið 4 sem við þurfum að kíkja á og þetta er hún er klárarkablan, þetta er 24 til 30. Helstu tegundir, nei fyrirgefið, samþættingin, ekkert helstu tegundir, ég byrju að lesa inn í töflunni, samþættingin er aðferð til að auka réttmæti rannsókna og þá er verið að nota fleiri heldur en eina leið í rannsóknunum til að fá nákvæmari og ítarleri mynd af þessu fyrirbæri sem ég er að rannsaka og það er tabla á blasi 23 sem er þessi sama og það er að vera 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 að ver og ég er með hér, þetta er bara að tekja úr bókinni og þannig að sjáu að það kemur fram alls konar uh, þegar um meira ræða fleiri en einn rannsakanda þegar rannsakandi komur frá ólíkum fræðasviðum eða jafnvel ólíkum menningasviðum þegar notaður fleiri en einn rannsakunar aðferð til að rannsaka mörg gagnasöp þegar notaður fleiri en einn gagnasöp núna aðferð og þegar notaður fleiri en einn tölfræðli aðferð til að greina sama gagnasafnið og þegar notaður er fleirið en einn kenning, fleirið en eitt sjónarhórn til að tólka sama gagnasamlið. Rannsókna ferlið sjálft fer fram í ákveðni skrefum sem eru yfirlegt alltaf þau sömu og við förum betur yfir í það í kapla 5, en þetta eru svona 17 skref sem yfirlegt er talað um. Siðferðislega spurningar, eða rannsókna siðferðið, það eru ákveðnar siðferðislega spurningar sem við þurfum að gera okkur grein fyrir og það, við förum að nána það í þetta í kapla 6. En það sem við þetta aðalast nýstum, það er hvort það er einhver óvissu þáttur sem getur haft í förmið sér einhver áhættu fyrir þáttakandan. Til dæmis, nýstni engamál og eða sálrætsskaði, það getur verið tilfinningarlegt uppnám, auðmygging fyrir framann aðra, missa sjálfsfinningu eða virðingu ennara, líkamlega sálræna óþægindi, þetta eru auðvitað sjálfgjæft, en þetta getur alltaf komið upp á og rannsakandur, verða að sína fram á hvernig auðvikið þáttakandi er tryggt og gera þeim ljúst hvernig staði verður að því og það er þetta upplýsta samþyggi sem þið eru að fá hjá þeim sem taka þáttir ansóknum ykkar þannig að á, þau áttist á tilkvist þeir ætlaði að nota gögnin og hvernig uh, það er tryggt að ekki komi fram hver þau eru. Listin á blassi 243, því sem ég myndist á hérna rétt á þann, að það eru mikilvæga hugtök í aðferðafræðinni og þau þurfum að renni við þennan lista og þau þurfum allavega að kannast við þessi 16 sem eru hér. Og þetta var í bestu að þau þekktu öll en við vitum alveg að það ekki, verður ekki reyndin. Þannig að þetta eru þessi sem eru svona mikilvægast í þessum hluta hjá okkur. Kappli 2 fjallar um, um hérna, mikilvæga rannsókna og þetta er eiginlega svona svolítið saga rannsókna. Þannig því skulum við renna yfir þennan kapla, bara svona til að kannast svona við það helsta sem við verðum að tala um á annað og ég í raun og veru allir ekkert að segja neitt meira um hann því það, þetta er bara saga. Þetta má sérst er ekki alveg aftur til Ford Gríkja, þetta er ekkert eitthvað nýtt fyrirbæri að við viljum rannsakna hluti, þetta má reyngi til Ford Gríkja og Ford Kínverja og renniði bara yfir þennan kapla og svo tölum við saman í næsta umræðutíma.